יעצט האלט מען די משנה דף ח' עמוד א', לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכריה עליו השלום, מיין די חודש'ליכע sponsor פון די פריערדיגע חודש איז געווען שום פסח ליכט לכבוד התורה ולומדיה, די אייבערשטער זאל זכות התורה זאל מגין זיין פאר אים און די גאנצע משפחה, חודש תמוז איז נאך ר' צבי יודא פולמאן, לעילוי נשמת זיין טאטע ר' עזריה זישע בר' משה אירי עליו השלום. זאגט די הייליגע משנה, ואלו עדיהן של עובדי כוכבים, דאס זענען די חגאות וואס די איסור פון טון ביזנעס מיט די גוים נאנט צו דעם דריי טעג אדער איין טאג, וועגן ווי אזוי מען האט געלערנט וואס מען טאר נישט טון נאנט צו די חגאות, וועלכע ימים טובים, קאלענדער, איסטנירא, איקרוטיסים, I tried to practice, I didn't succeed, קאלענדער זאגן זיי אז זאגן די ספרים אז ס'איז אפשר א שורש פון די ווארט calendar, פון דעם קומט עס, חודש, סאטענירא האט רבי סטעפאנסקי געוואלט זאגן אז ס'איז דא וואס זאגן אז ס'מיינט Saturn, וואס דעמאלס איז געווען די די יסוד פון קראצמעך איז געקומען פון די געבן מתנות די אלע זאכן איז געווען די חגא פון Saturn, איקרוטיסים, לאמיר זעהן אביסל מער וואס דאס מיינט, די גמרא וועט מסביר זיין פונקטליך וואס די דריי חגאות זענען. יעצט חוץ פון דעם, ויום גנוסיא של מלכיהם, די גמרא וועט אריינגיין וואס דאס מיינט, ויום הלידה, דאס איז די birthday פון די קעניג, מען האט דעמאלס מקריב געווען קרבנות לכבודו, ויום המיתה, so יום המיתה איז דא צוויי פשטים אין די ראשונים וואס ס'מיינט, אדער מיינט עס די יארצייט, דאס הייסט די זון פייערט די טאטע'ס יארצייט, איז א טאג וואס מען ברענגט קרבנות, אדער קען עס מיינען אזוי ווי די ימי האבל, דרייסיג טעג, פערציג טעג וואס מען האט געקלאגט נאך די קעניג, דאס מיינט די ימי די ימי יום המיתה, דברי ר' מאיר. now, חוץ פון דעם, וחכמים האבן די חכמים זאגן ניין, כל מיתה שיש בה שריפה, ווען ס'איז געווען א קעניג וואס איז נפטר געווארן, אויב איז געווען א real הויעכע חשוב'ע קעניג, האט מען פארברענט אלע זיינע personal belongings, זיין wagon לאמיר זאגן, זיין שווערד, זאכן וואס האבן געוויזן אז דאס איז ער איז גאר א חשוב'ער מענטש מען קען אים נישט replace ן, דעמאלס יש בה עבודת כוכבים, איז דא א דין פון עבודת כוכבים, דעמאלס גייען זיי מקריב זיין לכבוד דער געטשקע, אויב ס'איז אזוי חשוב אז מען פארברענט זיינע חפצים, דעמאלס איז דא די buffer פון דריי טעג וואס מען טוט נישט טון קיין ביזנעס מיט זיי. אבער ושאין בה שריפה, טאמער איז עס נישט אזוי וויכטיג אז מען לאזט, מען קען אים replace ן, דער צווייטער קען אים, ס'איז just א replacement, אין בה עבודת כוכבים, נישטא דער דין פון עבודת כוכבים. אבל יום תגלחת זקנו, די טאג וואס ער שניידט זיך די בארד, נאר obviously רעדט מען נישט יעדע איינער ווען ער שניידט זיך די בארד, נאר ס'רעדט זיך פון עפעס געווען מסתמא איינמאל א יאר וואס איז געגאנגען פאר א formal trim, א formal shave, דאס האט מען געהאלטן פאר א שטיקל א חגא, אדער ובלוריתו. so רבי סטעפאנסקי האט גלייך געזאגט, די אפיציעלע פשט איז די ponytail. דאס הייסט זיי פלעגן זיך shave ן די גאנצע קאפ, די soldiers פלעגן זיך shave ן די גאנצע קאפ, מ'האט געלאזט די ponytail אין די back, דאס איז געווען א macho זאך, א זאך צו ווייזן גרויסקייט. אבער היות די חסידים זאגן אז ס'מיינט די טשופ, ס'קען נישט זיין אז you see it doesn't mean that, ס'מיינט די ponytail פון די back. כ'האב עס איבערגעזאגט פאר ר' דוד שמואל, פארשטייט זיך איז ער געווארן excited, זאגט ער יא וואס גייט ער זאגן ווען די משנה ברורה זאגט אז ס'איז א חציצה פאר די תפילין און דארט רעדט אויך וועגן בלוריתו רעדט אויך פון די ponytail אין די back? that's not a problem, די פראבלעם איז די פרשיות, so האט געהאט אביסל action היינט. ויום שעלו מן הים, א טאג וואס אדער איז ער געראטעוועט געווארן פון א שווערע מצב ווען ער איז געווען אויפן ים און די שיף האט זיך געווארפן און כמעט דערטראנקען געווארן, אדער פשוט איז אדורכגעגאנגען א לאנגע נסיעה, און אזוי ווי אונז זאגן מיר יורדי הים באניות, האבן זיי אויך מקריב געווען פאר עבודה זרה. כיום שיצא מבית האסור, אין א טאג וואס דער אפיציר איז ארויס פון jail, אדער ועובד כוכבים שעשה משתה לבנו, ער האט געמאכט א חתונה פאר איינער פון זיינע קינדער, האט ער מקריב געווען קרבנות פאר די עבודה זרה לכבוד די מאורע, לכבוד די יום טוב, לכבוד די חתונה, די אלע זאכן איז נישט אזוי חשוב ביי די גוים, און ממילא אינו אסור איז נאר אסור צו טון ביזנעס מיט זיי, אלא אותו היום יענע טאג אליינס נישט דריי טעג פריער, ואותו האיש בלבד, און דווקא דווקא מיט יענע מענטש אליינס, in other words נישט זיינע קינדער זיינע ברידער זיינע שוואגערס איז נישט אסור, דער בעל שמחה אליינס, דער מענטש וואס טוט די אלע זאכן, ער איז ארויסגעגאנגען פון די ים, ער איז ארויסגעגאנגען פון jail, פאר אים אליינס, since פאר אים איז עס אזא special טאג, ער גייט ער גייט מקריב זיין קרבנות פאר זיין געטשקע דעמאלטס ממילא פאר אים דווקא אליינס איז עס אסור אבער נישט פאר אלע מענטשן וואס האלטן מיט מיט אים. אמר רב חנן בר רבא, האט רב חנן בר רבא געזאגט, קלנדא, די חגא וואס מען טוט קלנדא איז שמונה ימים, אכט טעג נאכאנאנד, אחר תקופה נאך די תקופה פון טבת, תקופת טבת איז די זמן התקופה פון די פון די פון ווינטער, די קלענסטע טאג אין יאר לכאורה, איז אכט טעג נאכדעם whenever די תקופת טבת איז, אכט טעג שפעטער דעמאלס איז די חגא פון קאלענדער. let's stop for a second. ווען איז די קאלענדער? נאך די תקופת טבת. יעצט סטאנירע איז שמונה ימים לפני תקופה. די סטאנירע איז אכט טעג פאר די תקופת טבת. so סתם אזוי ווען מ'רעדט, אונז רעדן מיר ווען אונז רעדן וועגן before און after איז די before אלעמאל ערשט. דא זאגט די תנא, קודם זאגט ער די after און נאכדעם זאגט ער די before. וסימנך to show you that it's נישט אזוי אפגעפרעגט, כ'וועל דיך ווייזן א פסוק וואס רעדט אויך אזוי, אחור וקדם צרתני וגומר. זעהן מיר אז די פסוק כאפט אן א זאך וואס איז געווען נאכדעם before די after. right? די אחור איז נאכדעם איז פאר קדם די פארדעם. תנו רבנן, האבן געלערנט אין א ברייתא, לפי שראה אדם הראשון, אדם הראשון האט געזען די ערשטע ווינטער פון דער וועלט, יום שמתמעט והולך, דער טאג ווערט קערצער און קערצער. אמר האט ער געזאגט, אוי לי, שמא בשביל שסרחתי, קען זיין וועגן איך האב געדינט וועגן עס איז דורכגעפאלן מיט די עבירה און די עץ הדעת, עולם חשך בעדי גייט די וועלט ווערן טונקל וועגן מיר, וחזו לתוהו ובוהו, ווייל לאמיר געדענקען וואס שטייט אין די תורה איז געווען פאר מען האט באשאפן די וועלט, והארץ היתה חושך, חושך על פני התהום, ס'איז געווען אינגאנצן פינסטער אינגאנצן תוהו ובוהו, וזו היא מיתה שנקנסה עלי מן השמים, דאס איז די punishment וואס מען האט מיר געגעבן פאר די עבירה פון די עץ הדעת. יעצט, עמד וישב שמונה ימים בתענית ובתפילה, איז ער געזעצן אכט טעג, ער האט געפאסט און ער האט געדאווענט, ער האט איינגעריסן, די אייבערשטער זאל אים מוחל זיין. כיוון שראה תקופת טבת, איינמאל געזען תקופת טבת, וואס דעמאלס איז די שפיץ, די earliest פון אלע, וראה יום שמאריך והולך that suddenly די טעג ווערן לענגער און לענגער, און מען זאגט אה, מנהגו של עולם היא, דאס איז סתם די nature, דאס איז די טבע וואס די אייבערשטער האט אריינגעלייגט אין די וועלט, it's a regular cycle, ממילא הלך ועשה שמונה ימים טובים, האט ער געמאכט אכט טעג נאכדעם צו לויבן די אייבערשטער אז די וועלט איז נישט חרוב געווארן. לשנה אחרת, די נעקסטע יאר עשאן לאלו האט ער געמאכט פאר די טעג פארדעם, ולאלו די טעג נאכדעם ימים טובים, א similar לשון שטייט גראדע אויך ביי אכט טעג ביי חנוכה, לשנה האחרת עשאן האט מען געמאכט א יום טוב ימי שמחה ומשתה האט מען געמאכט פאר ימים טובים אויך אכט טעג. וואס? ח' יום, correct. הוא קבעם לשם שמים, זאגט די ברייתא, די ברייתא גייט אריינגיין אביסל מער, מען האט געמאכט די ימים טובים לשם שמים, but והם די future דורות די עובדי כוכבים קבעום לשם עבודת כוכבים, ס'הייסט אדם הראשון האט עס געמאכט לשם שמים, מ'האט געוואלט דאנקען די אייבערשטער, אבער די עובדי עבודה זרה האבן דאס אויסגענוצט לשם עבודה זרה. זאגט די גמרא one second, בשלמא למאן דאמר לויט די שיטה פון רבי אליעזר וואס ער האלט בתשרי נברא העולם אז אין תשרי האט מען באשאפן די וועלט, right קומט אויס פון ביז די סוף פון די ווינטער, יומא זוטא חזא, האט ער נאר געזען אברהם אבינו, איך מיין אדם הראשון איז געבוירן געווארן אין תשרי, יעדן טאג איז די טאג געווארן קערצער און קערצער און קערצער, יומא אריכא אכתי לא חזא, ער האט נאכנישט געזען די פארקערטע ווי די טאג ווערט לענגער, ממילא he was petrified אז קען זיין he באטשט אפ און וועגן דעם גייט די וועלט זיך ענדיגן. אבער אלא למאן דאמר לויט רבי יהושע אז בניסן נברא העולם אז ניסן איז באשאפן געווארן די וועלט, הא חזי ליה יומא זוטא ויומא אריכא, ער האט דאך געזען ס'ווערט לענגער און לענגער, נאכדעם האט ער געזען ס'ווערט קערצער און קערצער, אויב אזוי why was he so scared, פארוואס האט ער געמיינט אז ס'גייט זיך ענדיגן די וועלט? זאגט די גמרא, דהוה זוטא כולי האי לא חזי, נאכאמאל אפילו ווען ער געבוירן, לאמיר זאגן ער איז געבוירן געווארן אין ניסן, so די shortest שקיעה לאמיר זאגן איז בערך זיבן אזייגער, אבער פיר דרייסיג האט ער נאכנישט געהאט געזען, ער איז אנגעקומען צו די ווינטער ס'ווערט קערצער מ'האלט שוין ביי פיר דרייסיג, דאמאלס האט ער זיך שטארק דערשראקן און that was the peak ווען ער האט געמיינט אז די וועלט ענדיגט זיך, פון דארט און ווייטער האט ער געלויבט און געדאנקט די אייבערשטער. תנו רבנן האבן געלערנט א similar ברייתא, יום שנברא בו אדם הראשון, די טאג וואס אדם הראשון איז געבוירן געווארן, כיוון ששקעה עליו חמה, אזוי ווי די זון איז אונטערגעגאנגען, אמר, האט ער געזאגט, אוי לי, וויי איז צו מיר, ווייל קען זיין, שסרחתי, שבשביל שסרחתי, ווייל איך האב געטון א עבירה, עולם חשך בעדי, ווערט די וועלט יעצט פינסטער, ויחזור עולם לתוהו ובוהו, די וועלט גייט זיך ענדיגן. נאר גראדע מדרש תהלים ברענגט ער, אז די ערשטע שבת ביינאכט איז די זון נישט אונטערגעגאנגען, ס'איז געווען דריי און זעקס און דרייסיג שעה straight לעכטיגקייט, גייען מיר זאגן אז די שקיעה דאמאלס איז געווען מוצאי שבת, טאמער מ'זאגט אז שבת נאכט איז נישט אונטערגעגאנגען איז געווען מוצאי שבת. על כל פנים, וזו היא מיתה שנקנסה עליו מן השמים, האט געמיינט קען זיין דאס איז די מיתה וואס די אייבערשטער האט גוזר געווען אויף אים מן השמים. היה יושב בתענית ובוכה כל הלילה, איז ער געזעצן און געפאסט און געוויינט א גאנצע נאכט, און as a good wife, וחוה בוכה כנגדו, חוה האט געוויינט לעבן אים. כיוון שעלה עמוד השחר, ס'איז צוריק געווארן לעכטיג, ואמר האט ער געזאגט, מנהגו של עולם היא, אזוי גייט די וועלט, ס'ווערט טונקל, ס'ווערט לעכטיג, עמד והקריב האט ער מקריב געווען קרבנות פארן אייבערשטן, וואס האט ער מקריב געווען? שור שקרניו קודמין לפרסותיו, א אקס וואס זיינע הערנער קומען ארויס פאר די פיס, א אקס וואס איז געבוירן געווארן דורך די אייבערשטער בששת ימי בראשית, אין other words, די original אקס, so קודם ווען די אייבערשטער האט באשאפן די שוורים איז שוין די hooves, די פיס שוין געווען finished, די הערנער קומען אביסעלע שפעטער, so וועלכע איז באשאפן געווארן ערשט? די פרסותיו, די פיס זענען, די split hooves זענען באשאפן געווארן פאר די הערנער. אבער וואס דער אייבערשטער האט באשאפן, since ס'איז באשאפן געווארן גאנצערהייט, אזוי ווי אדם הראשון איז געבוירן געווארן א פערטיגע בריאה, אזוי זענען די בהמות באשאפן געווארן א פערטיגע בריאה, now וועלכע part פון די בהמה קומט ארויס ערשט? לכאורה די קאפ. אויב אזוי איז די הערנער דא געווען פאר די פרסותיו, פאר די פיס האט ער מקריב געווען די ערשטע קרבן, די פסוק זאגט תוצא הארץ נפש חיה למינה, די ערד האט ארויסגעגעבן א finished product, אזוי ווי ס'שטייט ותוצא הארץ דשא עשב, אזוי שטייט ותוצא הארץ נפש חיה למינה, נאר פארוואס טאקע דווקא די? ווייל ער האט געוואלט נעמען א קרבן equal צו אים, parallel צו אים, אזוי ווי ער איז א גאנצע מענטש באשאפן געווארן גאנצערהייט, און whatever ס'איז געשען צו די בהמה בשעת מ'שעכט א קרבן דארף מען זאגן, דאס וואלט געדארפט געשען צו מיר, די בלוט וואלט געדארפט רינען פון מיר, אזוי האט ער גענומען די בהמה וואס איז די most similar צו אים, וואס איז געבוירן געווארן פון די ערד, גאנצערהייט all the way. שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק, דוד המלך האט געזאגט אין תהלים אהלל שם אלקים בשיר, ואגדלנו בתודה, ותיטב לה', איך וועל זאגן מיין שיר, מיין שירי תודה, מער משור פר מקרין מפריס, פון א בעל קרניים וואס האט הערנער און וואס האט hooves. ווייל דער פסוק זאגט מקרין די הערנער קודם און נאכדעם מפריס, רעדט מען וועגן די ערשטע אקס וואס אדם הראשון האט מקריב געווען, דאס איז געווען דער אקס וואס איז באשאפן געווארן די הערנער ערשט פאר די פרסותיו. ואמר רב יהודה אמר שמואל, שור שהקריב אדם הראשון, די אקס וואס אדם הראשון האט מקריב געווען, קרן אחת היתה לו במצחו, ער האט געהאט איין הארן אינמיטן פון די קאפ, נישט אז ס'איז נאר געווען איין הארן, ער האט געהאט צוויי הערן אזוי ווי יעדע אקס, חוץ פון דעם האט ער געהאט נאך אביסל אזא hoof, זאגט דער מהר"ם שיף וואס שטעקט זיך ארויס אינמיטן, similar זעט מען די giraffe האט אזעלכע צוויי אנטענעס, נאכדעם העכער ווי ער וואלט געלייגט גלעזער ווען ער וואלט געגאנגען גלעזער איז אויך דא אזא hump וואס קומט ארויף, די גלעזער וואלט נישט אראפגעפאלן ס'וואלט זיך געהאלטן אויפן פלאץ, so אזוי איז געווען די סארט אקס. זאגט ער, שנאמר שטייט אין פסוק ותיטב לה' משור פר מקרין מפריס, און ממילא זאגט ער ס'איז נישט געווען איינס נאר ס'איז געווען צוויי plus די one א דריטע, שנאמר ותיטב לה' משור פר מקרין מפריס. פרעגט די גמרא אדרבה, מקרין איז תרתי משמע, ס'איז א לשון רבים, וויאזוי ווייסטו אז ער געהאט עפעס א עקסטרע אנטענע דארט, ס'איז משמע מ'רעדט וועגן די רעגולער צוויי הערנער, ס'איז א לשון רבים מיינט צוויי. אמר רב נחמן בר יצחק דו רופסט עס טאקע מקרין, אבער דכתיב מקרן כתיב, ס'שטייט אן א י', ממילא איז עס מרמז אויף נאר איין הארן. בעי רב מתנה, האט רב מתנה געפרעגט א שאלה, רומי שעשתה קאלענדער, דער פאלק רוים וואס האט געמאכט די חגא קאלענדער, זיי גייען מקריב זיין געטשקעס פאר זייערע אפגעטער, קרבנות פאר זייערע אפגעטער, וכל העיירות הסמוכות לה משתעבדות לה, אלע ארומיגע געגנטער, אלע שטעטלעך ארום און ארום צאלן taxes, מען דארף געבן עסן פאר די army, אבער זיי אליינס couldn't care less about די קאלענדער. וואס וועט זיין מיט אותן עיירות, די שטעטלעך ארום און ארום וואס זענען גע forced צו celebrate ן די חגא against their will, אסורות או מותרות, מעג מען טון מיט זיי ביזנעס פאר די חגא אדער נישט? איז עס נאר פאר די רוימיים וואס actually פייערן דעם חגא, אדער אפילו די וואס זענען אונטערטעניג און act ן as if they're interested צו פייערן די חגא as well? איז עס נאר פאר די רוימים אדער אפילו פאר די אנדערע פעלקער as well? so רבי יהושע בן לוי אומר, קלנדא אסירא לכל, די ידי חגא, אלע וואס זענען משועבד צו רוים זענען אסור, מען טאר נישט טון קיין ביזנעס מיט זיי. אבער רבי יוחנן אומר ניין נישט אזוי ווייט, אין אסירא אלא לעובדיה בלבד, דווקא פאר אנשי רומי, but פאר די אנדערע פעלקער וואס זענען אונטערטעניג דארף מען נישט, מעג מען טון ביזנעס מיט זיי. תניא כוותיה דרבי יוחנן האבן געלערנט אין א ברייתא א ראיה צו רבי יוחנן, אף על פי שאמרו רומי עשתה קלנדא, even though מען האט געזאגט, די קדמונים האבן געזאגט אז רומי האט געמאכט קאלענדער וכל העיירות הסמוכות לה, און אלע אנדערע פעלקער וואס פירן זיך נישט אפיציעל מיט קאלענדער משתעבדות לה, זענען גע forced צו טון אזוי ווי זיי, אויב אזוי קען זיין זיי גייען אויך ברענגען קרבנות פאר די געטשקעס, מיט דעם אלעם היא עצמה, רומי אליינס, טאר מען נישט טון קיין ביזנעס מיט זיי אין קאלענדער, אבער אין אסירה אלא לעובדיה בלבד, אבער די ארומיגע פעלקער wouldn't be a issue מעג מען יא טון ביזנעס מיט זיי. סטארנאליע, וכרותיסים, ויום גנוסיא של מלכים, די ויום שהמליך בו מלך, די טאג וואס ער איז געווארן א קעניג, איז לפניו פאר די חגאות, ס'איז נישט אזא גרויסע חגא, איז אסור טאר מען נישט טון קיין משא ומתן. אחריו נאך אים, מותר איז עס מותר. נאך ועובד כוכבים שעשה משתה לבנו א גוי וואס מאכט א חתונה פאר זיין זון, אין אסור אלא אותו יום, דווקא יענער טאג די טאג פון די חתונה, ואותו האיש און דער וואס מאכט די מחותן, דער וואס מאכט די חתונה נאר מיט אים איז אסור ווייל מען האט מורא ער גייט ברענגען די קרבנות, אבער אלע ארומיגע מענטשן די שושבינים די family ארום און ארום wouldn't be a problem. ווייל די ערשטע חלק פון די ברייתא איז געשטאנען בפירוש אז ס'איז מותר צו טון ביזנעס מיט די שטעטלעך ארום און ארום נאנט צו די רוימישע שטעטלעך בשעת קאלענדער, similar אזוי ווי ממש אזוי ווי רבי יוחנן האט געזאגט. אמר רב אשי, האט רב אשי געזאגט, אף אנן נמי תנינא, מ'קען זען די ראיה אפילו פון אונזער משנה as well, דקתני אונז האבן געלערנט, יום תגלחת זקנו, די טאג וואס ער שערט זיך די בארד ולא ריסו זיין hairstyle, ויום שעלה בו מן הים, די טאג וואס ער איז ארויפגעגאנגען פון די ים, ויום שיצא בו מבית האסורין, די טאג וואס ער איז ארויסגעגאנגען פון jail, ביי די אלע פעלער אין אסור, אלא אותו היום בלבד, עס איז נאר אסור יענע exact טאג, ואותו האיש נאר אים אליינס, איז די גמרא מסביר. בשלמא אותו היום, וואס וויל ער זאגן דווקא יענע טאג? לאפוקי לפניו ולאחריו, די real official חגאות איז לויט די תנא קמא האט מען געהאט איז אסור דריי טעג פארדעם, לויט רבי ישמעאל אפילו דריי טעג נאכדעם, ביי די קליינע ימים טובים איז נאר אסור דווקא יענע טאג, אבער אלא אותו האיש, ווען דו זאגסט ס'איז נאר אסור מיט די מענטש אליינס לאפוקי מאי, what are you trying to eliminate? וואס וויל דער, אוודאי דער מענטש וואס איז נישט ארויפגעקומען פון די ים, there's no reason צו אסר'ן, פארוואס אסר'ן דארף מען זאגן ס'איז נאר פאר אים? לאו לאפוקי משועבדיו, לכאורה גייט מען רעדן די מענטשן וואס זענען תלוי אין אים, די מענטשן וואס זענען צוגעבינדן צו אים, די מענטשן וואס זענען משועבד צו אים, איז זענען אז זיי גייט יא זיין מותר, דווקא פאר אים אליינס איז עס אסור, אבער אלע מענטשן וואס זענען אונטער אים wouldn't be a problem, שמע מינה איז טאקע א גוטע ראיה, אז אזוי ווי ביי די יורדי הים איז דווקא פאר די מענטש אליינס, אלע אנדערע מענטשן איז עס מותר, די זעלבע זאך די שטעטלעך וואס זענען אונטערטעניגט אונטער רוים, דווקא פאר זיי, דווקא רוים אליינס וועט זיין אסור, אבער פאר די מענטשן ארום און ארום האט מען נישט מורא מ'וועט ברענגען עבודה זרה. ווייל מ'רעדט וועגן משועבדים למלכות. די פריערדיגע רבנים פון די אמאליגע שטעט אין Europe, ווען ס'איז געווען די קעניג'ס birthday האבן זיי אסאך מאל געדארפט געבן דרשות אין honor of the king. די אריה דבי עילאי האט מען אמאל מכבד געווען צו רעדן לכבוד פראנץ יוסף. האט ער זיך אויפגעשטעלט און ער האט געזאגט א דרשה, און בתוך הדרשה האט ער געזאגט, מען זאגט ביי כתר, כבודו מלא עולם, באשעפער'ס קעניגרייך איז across די גאנצע וועלט. און נאכדעם פרעגט מען א שאלה, איה מקום כבודו? ווי איז עס? האסט דאך יעצט געזאגט ס'איז across די גאנצע וועלט, וואס הייסט איה מקום כבודו? לכאורה זעט עס אויס ווי א סתירה. האט ער געזאגט, ווען מען לויבט די גרויסקייט להבדיל פון פראנץ יוזעף, אז מען לויבט אים אין ווין אין זיין capital, דאס איז נישט קיין חידוש, א ברירה האבן זיי, try נישט צו לויבן די קעניג, מען וועט דיך אנהאקן די ביינער אדער הרג'נען. ס'איז נישט קיין סימן פון גדלות. ווען ווייסט מען די גדלות פון פראנץ יוזעף? אז מען לויבט אים אין שפאניע, מען לויבט אים אין אמעריקע, מען לויבט אים אין לאנדאן, even though ס'איז נישט זיין שטאט, דעמאלס ווייסטו אז ס'איז א גרויסע זאך, אז ער איז טאקע א גרויסע גרויסע קעניג. דער באשטינער רבי האט דערציילט אז אין Spain רעדט מען מיט א lisp. פארוואס רעדט מען מיט א lisp אין Spain? ווייל דער קעניג האט אמאל אזוי גערעדט, מען האט נישט געוואלט חוזק מאכן פון דער קעניג האט מען גוזר געווען across the board אז מען דארף אלע אזוי רעדן. האב איך עס נאכגעקוקט ווי מען קוקט נאך זאכן, האב איך געזען אז די S זאגן זיי אין Spain אזוי ווי אונז, די Z איז מיט אזא אזוי ווי TH אבער אזוי ווי thing מיט א TH, so קען זיין דאס איז די מקור. על כל פנים, זאגט ער אז אין לאנדאן און בערלין און אין אמעריקא אז מען לויבט אים פראנץ יוזעף דעמאלטס ווייסט מען אז ער איז גאר א גרויסער קעניג ווייל מען קיינער צווינגט דיך נישט אים צו לויבן, דו לויבסט אים anyway איז א סימן פון גרויסקייט. Now להבדיל בין אלף אלפי הבדלות, היות די מקומו של עולם, די מקום מקום פון די וועלט, פון באשעפער, איז across די גאנצע וועלט, די אייבערשטער איז א מושל בכולו, אויב אזוי we have a problem, איה מקום כבודו, ווי גיי איך קענען ווייזן אז ער איז דער גרויסער קעניג, איך האב נישט קיין פלאץ און קוק מען לויבט אים אויך דארטן, היות איך האב נישט קיין פלאץ, we have a problem, פרעגט מען איה מקום כבודו ווי די פלאץ ווי מען קען אים לויבן, ווי מען זעט זיין גרויסקייט. די טאג וואס די קעניג מאכט א חתונה פאר די זון. תניא האבן געלערנט אין א ברייתא, ר' שמעון בן אלעזר אדער רבי ישמעאל צוויי גירסות, אומר ישראל שבחוץ לארץ, א איד וואס איז אין חוץ לארץ און ער וואוינט צווישן די גוים, א עובדי עבודת כוכבים בטהרה, זיי מיינען really צו טון גוט, אבער זיי גייען דינען עבודה זרה, הן, אן א כוונה אזוי צו טון, זיי גייען נישט וועלן, זיי מיינען זיי טוען גארנישט wrong, זיי גייען מיינען מען מעג זיך משתתף זיין ביי א סעודה פון א חתונה פון א גוי, אבער צום סוף גייט אויסקומען זיי גייען דינען עבודה זרה. כיצד? עובד כוכבים שעשה משתה לבנו, א גוי וואס מאכט חתונה א זון אדער א טאכטער, וזימן כל היהודים שבעירו, ער האט איינגעלאדענט אלע אידן פון די שטאט, come and rejoice with me, לאמיר פייערן די חתונה צוזאמען. אף על פי שאוכלין משלהן, אפילו זיי עסן נאר כשר'ע מאכלים, ושותין משלהן, זיי טרינקען נאר זייער כשר'ע וויינען, ושמש שלהן עומד לפניהם, זיי האבן א אייגענע waiter צו מאכן זיכער גארנישט גייט זיך אויסמישן, מיט דעם אלעם מעלה עליהם הכתוב כאילו אכלו מזבחי מתים, אזוי ווי זיי האבן געגעסן פון קרבנות פון עבודה זרה. שנאמר ווייל ס'שטייט אין פסוק אז די אייבערשטער האט געווארנט מ'זאל נישט מאכן קיין ברית מיט די ז' עמים הכנעניים אין ארץ ישראל, פן תכרות ברית ליושב הארץ וזנו אחרי אלהיהם וזבחו לאלהיהם וקרא לך ואכלת מזבחו, ווי זאגט ווייטער די פסוק ולקחת מבנותיו לבניך, עס נעמען פון זיינע קינדער פאר דיר, וזנו בנותיו אחרי אלהיהן והזנו את בניך אחרי אלהיהן, מ'וועט צוקומען ממש זיך אויסצומישן מיט די גוים, מ'וועט דינען עבודה זרה צוזאמען מיט זיי, ס'וועט אויסקומען גאר הארבע זאכן. Now די תורה האט געזאגט אז, וואס? אה, מ'וועט שוין רעדן. So די תורה האט געזאגט, מ'זאל, א מענטש זאל זיך נישט איינרעדן היות איך עס מיינע אייגענע זאכן, there's nothing wrong, nothing happened. ניין, ס'איז דורך עסן קומט מען צו צו ממש צו חתונות, צום און מילא רעכנט עס די תורה אזוי ווי עבודה זרה. אזוי ווי יוסף באטניק האט יעצט געזאגט, ביי סעודת אחשורוש, זיי האבן געגעסן כשר'ס מיט כשר'ע וויין, ס'איז געווען שומרים, אזוי ווי רבי סטעפאנסקי האט געזאגט, the food was kosher, but the venue was treif. ס'איז א געוואלדיג ווארט, the food was kosher but the venue was treif. Now ס'ידוע דער רבי פון לובלין זאגט אז פאר דעם פירט מען זיך ביי חסידים צו עסן און טרינקען לחיים צוזאמען מיט א חבירה נאך שחרית, יא מ'מאכט אלעמאל מ'טרעפט אלעמאל א יארצייט, מ'זעט פארוואס טאקע? זאגט ער מ'זעט דא אז די גאנצע איסור פון די גוים איז נישט צו טון ביזנעס מיט זיי, צו טון שפאצירן מיט זיי, that wouldn't be a issue, די פראבלעם איז עסן און טרינקען אפילו כשר'ס, וואס זעען מיר פון דעם? וואס ברענגט די נענטסטע מצב צווישן מענטשן? עסן. ממילא עס נישט מיט א גוי no matter what, אבער פארקערט ביי א איד מיט א חבירה ווי מען וויל ווערן נענטער איינס צום צווייטן, פארקערט זאלסטו יא עסן, זאלסטו יא טרינקען, אין בית מדרש, פארברענג צוזאמען, דאס וועט ברענגען אהבה ורעות, אזוי וועט מען קענען וואקסן צוזאמען אין עבדות השם. פרעגט די גמרא, ואימא עד דאכל, קען זיין די גאנצע פראבלעם איז נאר טאמער האט דער פועל געגעסן פון די קרבן פון די גוי, ווער זאגט אז עסן כשר, דו ברענגסט מיט דיין אייגענע doggy bag, ווער זאגט ס'איז א פראבלעם? אמר רבא, אם כן, אז ס'איז נאר א פראבלעם ווען מ'עסט פון די קרבן, נימא קרא וואלט די תורה געדארפט זאגן, ואכלת מזבחו, דו העסט עסן פון זיין קרבן. מאי וקרא לך, וואס מיינט דאס? משעת קריאה, פון ווען ער האט דיך נאר געשיקט די invitation, הייסט עס שוין אזוי ווי דו האסט געגעסן פון די קרבנות פון עבודה זרה, און אפילו אויב בפועל גייסטו נישט עסן, גייסט עסן דיינע אייגענע עסן, אזוי גייט מען דרש'נען די פסוק, וקרא לך, ער האט דיך נאר גערופן צו די סעודה, ואכלת מזבחו, איז יעדע עסן וואס דו גייסט דארטן עסן גייט זיין אזוי ווי די עסן פון זיין קרבן, even though דיין אייגענע עסן איז וואס דו האסט געגעסן, גארנישט צו טון מיט אים. פירט אויס די גמרא, הלכך, ח' עמוד ב', כל תלתין יומין, יעדע 30 טעג נאך א חתונה, נאך די חתונה, בין אמר סיי האבן די גוים געזאגט פאר די איד אז די meal איז לכבוד מחמת הילולא וועגן די חתונה, ובין לא אמר ליה סיי האט אים גארנישט געזאגט אז ס'איז וועגן די חתונה, און נעם איך אן מחמת הילולא איז נאך אלץ אסור טאר מען נישט עסן ווייל איך גיי אננעמען he's still אין party mode, ער פרייט זיך נאך וועגן די חתונה ממילא גייט ער צוקומען מקריב צו זיין קרבנות ווייל די איד איז מיטגעקומען און ממילא טאר מען נישט מיטעסן. מכאן ואילך נאך 30 טעג פון די חתונה, אי אמר ליה מחמת הילולא אויב די גוי זאגט בפירוש זאלסט וויסן ס'איז וועגן די חתונה פון מיין זון, אסור טאר מען נישט. ואי לא אמר ליה טאמער האט ער נישט געזאגט אז ס'איז מחמת הילולא, שרי איז עס מותר ווייל איך קען אננעמען אז די סעודה האט גארנישט צו טון מיט די חתונה ממילא מעג מען עסן. פרעגט די גמרא וכי אמר ליה מחמת הילולא לאמיר זאגן ער זאגט דאך יא ס'איז וועגן די חתונה, עד אימת, 13 יאר שפעטער, וויפיל יאר שפעטער גייט עס נאך זיין אסור ווייל זיין זון האט חתונה געהאט? אמר רב פפא עד תריסר ירחי שתא ביז 12 חדשים, 12 חדשים אז ער זאגט דאך ס'איז וועגן די חתונה איז עס אסור, טאמער ס'איז שוין 13 חדשים אפילו ער זאגט ס'איז וועגן די חתונה איז עס נישט קיין פראבלעם. פרעגט די גמרא מאי יקרא מאימת אסור, וויפיל פאר די חתונה אויב מען זאגט in honor of my son's upcoming wedding, פון ווען גייט עס שוין זיין אסור? אמר רב פפא משמיה דרבא מכי רמי שערי באסינתא, ווען ער לייגט שוין אריין די שעורים אריין אין די water bucket צו מאכן די ביר לכבוד די חתונה, דעמאלטס איז שוין busy ער הייסט שוין, ער איז שוין involved מיט די חתונה, איז אין חתונה mode already איז עס שוין אסור. היינטיגע צייטן מסתמא וואלט מען געזאגט פון ווען מען האט געקויפט, ווען מען האט ארויסגעשיקט invitations, אדער פון ווען מען האט אויפגעסעט אויף Amazon די wedding registry, אזעלכע סארט זאכן. דעמאלטס איז מען שוין חתונה mode און ממילא איז עס אסור. איך געדענק מיין טאטע האט געהאלטן ביים חתונה מאכן מיין עלטסטע שוואגער, און ער האט גערעדט, איינער פון די bakers א שווארצע האט אים געפרעגט, ער גייט מיט א חתונה, וויאזוי גייט צו א אידישע חתונה, מיין טאטע האט אים מסביר געווען וויפיל געלט ס'קאסט, די גאנצע פרשה, זאגט ער, my father, my wedding, hot summer day, צוזאמגערופן די גאס, געקויפט א גרויסע garbage can אנגעפולט מיט אייז, אריינגעשטעקט 12 באטלעך פון ביר, און דאס איז געווען די חתונה. זאגט ממש די גמרא, ס'האט מקור אין די גמרא, מכי רמי שערי באסינתא, פון ווען מ'לייגט אריין די ביר אין די bucket, דאס איז די זמן החתונה. זאגט די גמרא, זאגט די גמרא, לבתר תריסר ירחי שתא שרי, נאך, גייסט מיר זאגן אז נאך 12 חדשים, אפילו ער זאגט ס'איז וועגן די חתונה איז נישט קיין פראבלעם, once you hit 12 months you're free to go, ער קען זאגן חתונה, ער קען זאגן ברית, ער קען זאגן וואס ער וויל, ס'איז נישט קיין פראבלעם, והא רב יצחק בריה דרב משרשיא, רב יצחק בריה דרב משרשיא, איקלע לבי ההוא עובד כוכבים, עס אנקומט צו עפעס א חשוב'ער גוי, און דער גוי האט אים invited צו עסן לכבוד די חתונה פון זיין טאכטער, לבתר תריסר ירחי שתא נאך 12 חדשים. ושמעיה דעודי, און ער האט געהערט ווי דער גוי לויבט זיין עבודה זרה, אה, א חשוב'ער מענטש, דער אידישער רב איז אנגעקומען צו מיין הויז לכבוד די חתונה, און ממילא וועגן דעם, ופירש, רבי יצחק בריה דרב משרשיא האט זיך אפגעשיידט פון די סעודה, ולא אכל האט גארנישט געוואלט עסן דארט, זעהן מיר אז אפילו נאך 12 חדשים, טאמער ס'איז וועגן די חתונה, it's still a problem. זאגט די גמרא שאני רבי יצחק בריה דרב משרשיא, דאדם חשוב הוא, אה, די grand rabbi איז אינגאנצן עפעס אנדערש, אפילו ער זאל קומען 12 יאר שפעטער, וועט ער אויך זיין excited צו וועגן די חתונה, ממילא גייט ער שעכטן פאר די עבודה זרה, דעמאלס איז א פראבלעם, but פאר א רעגולער איד, after 12 months, you're off, you're good to go, אפילו ער קען זאגן די חתונה, ער קען זאגן בר מצוה, נישט קיין חילוק וואס ס'איז, wouldn't be a problem. Why can't it be a problem? At any time. It's endless, so א גאר חשוב איד, טאמער זאגט ער אז ס'איז וועגן די חתונה, again, די גוי זאגט ס'איז וועגן די חתונה. טאמער איז ער גאר א חשוב איד, טאמער דו גייסט אנטון סטראקעס אין די וואכן, you know, you might, דו גייסט צו א גוי, and he invites you for the meal. If the גוי gets excited ווען די רב קומט, what's the connection to א חתונה בכלל? קען נישט גיין, meaning if he's gonna get so excited, that's gonna bring a חשיבות to him, oh my God, יעצט זאל מען גיין געבן א שכוח פאר מיין געסט. So let's imagine, לאמיר זאגן, לאמיר זאגן אמאליגע צייטן ווען פרעזידענט טראמפ איז דער קעניג, און ער וואוינט אין אמעריקע, און די grand rabbi פון ארץ ישראל קומט קיין אמעריקע. so גייט ער גיין זאגן לחיים, congratulations on your son's wedding, אפילו עס איז אביסל מער ווי א יאר, טאמער עס איז נאך געווען א מאסיווע מצב אין אמעריקע וועגן די חתונה, גייט דער רב וואס קומט אים באזוכן, וואס that's giving a respect, גייט אים זאגן congratulations אויף די חתונה, איז דעמאלטס יתכן אז דער טראמפ וועט זיך אויפשטעלן און שעכטן פאר עבודה זרה, אפילו עס איז נאך 12 חדשים. א רעגולער מענטש קומט גייט ער נישט זאגן, he's not gonna celebrate the wedding. You're saying דער רב וואלט נישט געקומען ווען נישט אן event? ער וואלט געקומען I'm asking is what's the connection to an event? מ'דארף זיך אנלאזן. אפשר קען מען נישט גיין צו אזא מענטש period. ניין, גיין קען מען, די שאלה איז וועגן עסן. אבער מ'זאגט לאמיר עסן לכבוד די חתונה. Let's eat לכבוד on the occasion, congratulations לכבוד די חתונה. That's a problem אפילו נאך 12 חדשים, אבער דווקא פאר אדם חשוב אזוי ווי ר' יצחק בריה דרב משרשיא. געשטאנען אין די משנה, וכרתיתים, נאך א וכו'. פרעגט די גמרא מאי כרתיתים וואס איז דער חגא? אמר רב יהודה אמר שמואל, יום שתפסה בו רומי מלכות, די טאג וואס רוים האט גע conquered די מלכות אזוי ווי מ'וועט שוין זען. פרעגט די גמרא והא תניא, אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, מען רעדט וועגן די חגאות פון די רוימיים, כרתיסים ויום שתפסו בו רומי מלכות, זעהן מיר ס'איז צוויי אנדערע ימים טובים, דו זאגסט אז די כרתיסים איז די טאג וואס רוים האט געווארן קעניג, דא זעהן מיר ס'איז צוויי אנדערע חגאות, אמר רב יוסף שתי תפיסות תפסו רומי, ס'איז געווען צוויי occasions ווען רוים האט געכאפט די מלוכה, אחת בימי קלאפעטרא מלכתא, איינס איז געווען during די time, די reign פון די קלאפעטרא די מלכה, ואחת שתפסו בימי יוונים, די צווייטע איז געווען ווען די יוונים האבן געכאפט, ווען די רוימים האבן אוועקגעכאפט פון די יוונים און דעמאלס איז געבליבן, זענען געווארן קעניג אויף די גאנצע וועלט. ווער איז געווען די קלאפעטרא? number seven איז זי געווען, די קלאפעטרא די seventh. זי איז געווען די מלכה אין אלכסנדריה אין מצרים, און די גמרא זאגט אין נדה, זי האט חתונה געהאט מיט איינער פון די generals פון רוים, מארקוס, מרקוס אנטונינוס, פון דעמאלס איז מצרים געווארן משועבד צו די רוימים, since זיי האבן חתונה געהאט איז עס געווארן מצרים אונטער די רוימים. נאכדעם אין מיטן אקטיום, איז געווען א מלחמה פון אקטיום, דאס איז געווען 31 BC, 31 יאר פאר זייערע יארן, דאס איז געווען צו די בריאת העולם שנת 3729, okay? און די רוימישע אקטאוויוס, general אקטאוויוס האט איינגענומען מארקוס פון אנטונינוס און גענומען די couple פון מצרים מיט די general און האט זיי געהארגעט, און דאמאלס איז גאנץ מצרים געווארן official part פון מלכות רומי. די אקטאוויאנוס איז שפעטער געווארן דער קעניג פון רוים, he was known אלס אגוסטוס. אזוי ווי להבדיל בין אלף אלף הבדלות, דער פויבסט האט זיין אמעריקאנער נאמען, יעצט באקומט ער א נייע נאמען, אזוי אויך אין רוים דער קעניג, ווען ער איז געווארן קעניג, he was upgraded מיט א נייע נאמען אגוסטוס. ער האט דעמאלס חרוב ער האט דעמאלס פארברייטערט די אימפעריע פון די size פון רוים אויף א size וואס איז קיינמאל נישט געווען פארדעם, ס'איז קיינמאל נישט געווען נאכדעם. די גרעסטע size ווען רוים איז געווען אויף שפיץ וועלט איז געווען דעמאלס יענע תקופה פון אגוסטוס. על כל פנים ס'איז געווען צוויי מלחמות, ממילא זעהן מיר אז פרעגסט א קשיא, ס'זעהט אויס צוויי אנדערע טעג, יא ס'איז געווען צוויי מאל, ס'איז טאקע געווען צוויי אנדערע טעג. ווי זעהן מיר מער information פון דעם? דכי אתא רב דימי, רב דימי איז געקומען פון ארץ ישראל צו בבל, אמר האט ער געזאגט, תלתין ותרין קרבי עבדי רומאי בהדי יוונא, 32 battles איז געווען צווישן רוים און די יוונים, ולא יכלו להו, זיי האבן עס נישט געקענט געווינען, עד דשתפינהו ביז זיי האבן עד דשתפינהו לישראל בהדייהו ביז זיי האבן אריינגענומען די אידן צוזאמען מיט זיי אויף די רוימישע זייט, דעמאלסט האבן זיי געוואנען אקעגן די יוונים. והכי אתנו בהדייהו, די רוימים האבן געמאכט א deal מיט די אידן, it's gonna be a shared מלוכה, ווען אונז גיימיר געווינען די יוונים, וויאזוי גייט מען געוועלטיגן? אי מינן מלכא, אויב פון ענק גייט זיין די קעניגרייך, דעמאלס מינייכו היפרכו, פארקערט, אויב אי מינן מלכא, אויב אונז גיימיר האבן די קעניג, איז מינייכו היפרכו, וועלן די governors צו די vice president זיין פון די אידן, אי מינייכו מלכא, מינן היפרכו, אויב די אידן גייען האבן די קעניג גייען די vice president אדער די governors זיין פון די רוימיים, ווייל אזוי ווי ס'קען נישט זיין איין שתי מלכים משתמשים בכתר אחד, so ס'מוז זיין איינער אין charge, מ'העט alternate ן, מ'העט change ן א alternate government. ושלחו להו רומאי ליוונים, די רוימים האבן געזאגט צו די יוונים, עד האידנא, ביז אהער עבידנא, עבדינן בקרבא האבן אונז מלחמה געהאלטן back and forth, we had multiple battles. אבער השתא נעביד בדינא, לאמיר יעצט גיין דיפלאמאטיש, לאמיר, let's find a diplomatic solution, let's work it out. איך וויל דיך פרעגן א שאלה. ווען א מענטש האט מרגלית, א pearl, ואבן טובה און א גוטע שטיין, א טייערע diamant, איזה מהן יעשה בסיס לחבירו, which one is gonna be the base און וועלכע גייט מען שיינען, there's only one וואס די spotlight קען שיינען אויף, so וועלכע גייט זיין די base, וועלכע גייט זיין די טייערע שטיין? שלחו להו, האבן די יוונים געענטפערט, מרגלית לאבן טובה, די pearl גייט זיין די base פאר די טייערע שטיין. האבן זיי ווייטער געפרעגט, אבן טובה, א שיינער diamant, ואינך, טייל ווילן זאגן אז ס'מיינט א onyx, אדער א צווייטע שטיין איז א carbuncle, כ'ווייס נישט וואס עס מיינט, כ'האב געמיינט איך ווייס א carbuncle ווען א קאר ווערט צושמעטערט איז א bundle of cars, whatever איז, אבער carbuncle זעט אויס איז א טייערע שטיין, איזה מהן יעשה בסיס לחבירו, וועלכע גייט מען דעמאלס נוצן פאר די base, וועלכע איז די חשוב'ערע מער פון דעם? האט מען געענטפערט, האבן די יוונים געענטפערט, אבן טובה לאינך, די אבן טובה גייט זיין א base פאר די, פאר די, פאר די, לאמיר עס רופן פאר די onyx, די גאר טייערע שטיין. האבן זיי ווייטער געפרעגט, אינך וספר תורה, אז מען האט די טייערע שטיין מיט א ספר תורה, איזה מהן יעשה בסיס לחבירו, וועלכע גייט מען נוצן פאר א base פארן חבר? האט ער געענטפערט, אינך וספר תורה, די onyx גייט זיין די base פאר די ספר תורה. להבדיל בין אלף אלפי הבדלות איז איינע פון די, איינע פון די מחלוקת'ן צווישן אידן און, און וואס מען האט זיך מתווכח געווען מיט מיט די קריסטן, האט די איד, דער אידישער רב געפרעגט, כ'געדענק נישט ביי וועם ס'איז געווען, לאמיך דיר פרעגן, ווען דו קענסט נישט זיין א קריסט, וועלכע religion וואלסטו גענומען? האבן זיי געזאגט די איד. ער דרייט זיך אויס צום מוסלעמענער, ווען דו קענסט נישט זיין א מוסלים, וועלכע וואלסטו גענומען? וואלט, האט ער געזאגט די איד. זאגט ער, obviously דו האסט א נגיעה צו דיין גלויבינג, אבער עטס אלע דערמאנטס אז די אידישקייט, אלע פון ענק זענען מסכים אז די אידישקייט איז די second, obviously איז עס אמת. so זעט אויס די גוים האבן אויך געוואוסט ספר תורה איז גאר גאר חשוב. כפל היא זענען די רוימים געגאנגען מיט דעם האבן זיי געוואנען די יוונים. אז עטס agree טס אויכעט די ספר תורה איז די וויכטיגסטע, אונז האבן די ספר תורה מיט אונז, we joined forces צוזאמען מיט די אידן, ממילא we should win. עשרים ושש שנין קמו להו בהמנותייהו בהדי ישראל. 26 years האבן זיי cooperated, די deal איז אנגעגאנגען, די רוימים האבן געארבעט צוזאמען מיט די אידן, מ'האט זיך צוטיילט מיט די מלוכה, מכאן ואילך נאך די 26 יאר אישתעבדו בהו האבן זיי גע cancel ט די agreement און זיי האבן משעבד געווען, זיי האבן גע force ט די אידן זאלן זיין אונטערטעניג פון זיי. פרעגט די גמרא מאי קרא מאי דרוש ולבסוף מאי דרוש, ווי האבן זיי געטראפן פסוקים that approves their method קודם פון די אידן זאלן זיין צוזאמען און נאכדעם ווי זיי האבן אונטערטעניגט די אידן? זאגט די גמרא מאי קרא דרוש, קודם האבן זיי געדרשנט די עשו האט געזאגט צו יעקב נסעה ונלכה ואלכה לנגדך, דא איז משמע אז עשו דער טאטע פון די רוימיים און יעקב להבדיל דער טאטע פון די אידן גייען גיין צוזאמען, נסעה ונלכה ואלכה לנגדך we'll do this together. ולבסוף דרש, שפעטער האט ער געדרשנט די פסוק וואס יעקב האט געזאגט צו עשו, יעבור נא אדוני לפני עבדו, איז משמע אז די רוימיים גייט זיין דער מנהיג, און די אידן גייען זיין די עבד וואס גייט גיין אונטער דעם, so די מנהיג גייט גיין בראש האבן זיי אונטערטעניגט די אידן. עשרים ושש שנין דקמו בהמנותייהו בהדי ישראל מנלן, וויאזוי ווייסט מען אז די אידן האבן געארבעט צוזאמען מיט די גוים 26 יאר מיט די shared מלוכה? דאמר רב כהנא, רב כהנא האט געזאגט כשחלה רבי ישמעאל בר יוסי, ווען רבי ישמעאל בר יוסי איז קראנק געווארן, שלחו ליה האבן די חכמים געפרעגט רבי, אמור לנו שניים ושלושה דברים שאמרת לנו משום אביך, זאג אונז נאך צוויי דריי זאכן בשם דיין טאטע רבי יוסי. so אין רשב"ם אין פסחים דף קי"ח עמוד ב' ברענגט ער, מען זעט עטליכע מאל אין ש"ס רבי ישמעאל ברבי יוסי איז קראנק געווארן, און רבי האט, און מען האט געשיקט רבי זאג אונז זאכן צוויי אדער דריי זאכן פון דיין טאטע, און יעדע מאל האט ער געזאגט אנדערע הלכות. so דער רשב"ם האט דארטן א שאלה, איז ער קראנק געווארן עטליכע מאל און יעדע מאל האט מען געבעטן צו שיקן צוויי דריי הלכות, אדער ער איז איינמאל קראנק געווארן, האט מען געבעטן געב מיך הלכות, און ביי יעדע מסכתא ביי יעדע ענין ברענגט מען די הלכות וואס איז נוגע צו די ענין, was ער א one time קרענק אדער עס איז געווען עטליכע מאל? אמר לי האט ער געזאגט, מאה ושמונים שנה קודם שנחרב הבית, יוסי דא דארף איך דיך האבן, 180 יאר פאר די בית המקדש, די צווייטע בית המקדש איז חרוב געווארן, פשטו מלכות הרשעה האבן די רוימיים איבערגענומען די קעניגרייך על ישראל און מען האט אנגעהויבן אייננעמען ארץ ישראל. so 180 years פאר די צווייטע חורבן. שמונים שנה, 80 יאר עד לא חרב הבית פאר די בית המקדש איז חרוב געווארן, גזרו טומאה על ארץ העמים ועל כלי זכוכית, ביז דעמאלס איז גלאזענע כלי האט נישט געקענט ווערן טמא, דעמאלס האט מען גוזר געווען אז חוץ לארץ איז automatically מטמא און גלאזענע כלים זענען אויך מטמא. ארבעים שנה עד לא חרב הבית, 40 יאר פאר די בית המקדש איז חרוב געווארן, גלתה סנהדרין, סנהדרין חרוב געווארן, מען האט זיי פארטריבן פון די לשכת הגזית, וישבו לה בחנות, מען האט זיי אוועקגעשטעלט צו צוויי מהלכים אדער אינדרויסן פון די הר הבית אדער אויפן הר הבית אבער נישט אין לשכת הגזית, אויף א alternate פלאץ האט מען דארטן אוועקגעשטעלט די חנות דארטן די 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 ווערט צומישט ווען א גאסט קומט אריין, א special מענטש קומט אריין, די חנות די פלאץ פאר די סנהדרין, די פלאץ וואו מען האט אוועקגעלייגט די סנהדרין. פרעגט די גמרא למאי הלכתא, פארוואס האט רבי יוסי דאס געדארפט זאגן אז די סנהדרין איז אוועקגעגאנגען פון לשכת הגזית און געגאנגען צו חנות, וואסערע א נפקא מינה להלכה וואלט געווען לגבי די הלכה? אמר רבי יצחק בר אבדימי, לומד צו זאגן שלא דנו דיני קנסות, פון דעמאלסט און ווייטער האט מען שוין מער נישט גע'פסק'נט קיין דיני קנסות. פרעגט די גמרא דיני קנסות סלקא דעתך, קען מען דען רעדן וועגן דיני קנסות? רב יהודה והאמר רב יהודה אמר רב, רב יהודה אמר רב האט געזאגט ברם זכור אותו איש לטוב, געדענקט דער חשוב'ער איד, וועלכער חשוב'ער איד? רבי יהודה בן בבא שמו, רבי יהודה בן בבא שאלמלא הוא, ווען עס ווען נישט ער, נשתכחו דיני קנסות מישראל, וואלט מען פארגעסן אלע דיני קנסות פון כלל ישראל. זעהן מיר אבער עס איז אנגעגאנגען סאך שפעטער, ער האט עס מתקן געווען ס'זאל בלייבן לדורי דורות. זאגט די גמרא נשתכחו, what's the problem, דו גייסט עס פארגעסן? ס'דא א עצה, ליגרסינהו, חזר עס איבער נאכאמאל וועסטו עס געדענקען, what's the problem, מ'גייט פארגעסן. אלא נאר וואס דען, בטלו דיני קנסות מישראל. ווען נישט די מעשה וואס רבי יהודה בן בבא האט געטון, וואלט בטל געווארן די דיני קנסות מישראל, און ממילא פסק'נט נישט קיין דיני קנסות נאר אין front פון דריי דיינים וואס האבן געהאט סמיכה, און ווען נישט וואס רבי יהודה בן בבא האט זיך מוסר נפש געווען to continue די סמיכה program, וואלט מען נישט געקענט פסק'נען קיין דיני קנסות פון דעמאלסט און ווייטער. איז די גמרא מסביר פארוואס איז געווען די מסירת נפש פון די סמיכה program, שגזרו מלכות הרשעה גזירה, די רוימים האבן גוזר געווען א גזירה אקעגן כלל ישראל אז כל הסומך, דער וואס איז, יעדער איינער וואס געבט סמיכה, יהרג, זאל געהארגעט ווערן, וכל הנסמך, דער new appointed rabbi, זאל אויך יהרג געהארגעט ווערן, וכל עיר שסומכין בה, א שטאט וואס מען גייט סומך זיין אין דער שטאט, תחרב זאל חרוב ווערן, וסכום, די 2000 איילן ארום און ארום דער שטאט שסומכין בו, יעקר, אפילו עס איז וועלדער זאל מען אויסרייסן די ביימער, ס'זאל נישט זיין קיין זכר פון anything פון סמיכה. מה עשה רבי יהודה בן בבא, וואס האט רבי יהודה בן בבא געטון? ער האט געוואלט avoid ן מ'זאל נישט הרג'נען נאך אידן. הלך וישב בין שני הרים גדולים האט ער זיך אוועקגעזעצט צווישן צוויי גרויסע בערג, ובין שתי עיירות גדולות, צווישן צוויי גרויסע שטעט, בין שני תחומי שבת, so קיינער איז נישט געווען גענוג close, ביי ווי איז דאס געווען? בין אשה לשפרעם, צווישן אשה און שפרעם, וסמך שם חמשה זקנים, ער האט דאמאלס ממנה געווען פינף זקנים, ער האט זיי געגעבן סמיכה, ווער זענען די פינף? ר' מאיר, ור' יהודה, ור' יוסי, ור' שמעון, ור' אלעזר בן שמוע, די פינף זענען actually געווען תלמידים פון ר' עקיבא. נאך די מעשה פון רבי עקיבא 24,000 זענען נעבעך אומגעקומען, געווען די פינף האט ער געוואלט ס'זאל ווייטער זיין א סמיכה program האט ער זיי מסמיך געווען. רב אבי מוסיף איז געווען א זעקסטע אז אפרים נחמיה איז אויך געווען איינער פון זיי. דכיון שהכירו בהם אויבים די שונאים האבן געזען אה מ'האט געגעבן סמיכה אמר לו און די שונאים זענען קומען investigate ן אמר להם האט רבי יהודה בן בבא געזאגט צו די נייע רבנים בני מיין טייערע קינדער רוצו אנטלויפטס אמרו לו האבן זיי געזאגט רבי וואס ואתה מה תהא עליך וואס וועט זיין מיט דיר ביסט דאך א עלטער איד וויאזוי גייסטו אוועקגיין אמר להם האט רבי יהודה בן בבא געזאגט don't worry איך גיי נישט אוועקלויפן הריני מוטל לפניהם איך גיי מיך לאזן פאר זיי, ער איז מקבל מיתה אויף זיך, ער גייט נישט האבן קיין צער דערפון, כאבן שאין לה הופכין יקרים כאלת, זאלן זיי הרג'נען, ער האט געוואלט בעיקר זיי זאלן בלייבן געראטעוועט, ממילא האט ער נישט גע care ט אז מען וועט אים הרג'נען. אמרו האבן זיי געזאגט, נישט מען האט אים נישט סתם געהארגעט, לא זזו משם די רוימים האבן אים אזוי צושטאכן, עד שנועצו לגופו שלוש מאות לנכיות או ללניות, 300 שטעכעדיגן של ברזל פון אייזן, ועשאוהו לגופו מען האט געמאכט זיין גוף ככברה אזוי ווי א זומפ, אזוי ווי א דורכגעלעכט אזוי ווי א ווי א sifter, א פול מיט לעכער, מען האט אים אזוי צושטאכן נעבעך. So די חורבן וואס מען האט דא דערמאנט איז געווען א לאנגע צייט נאך די חורבן הבית, און מיט דעם אלעם איז געשטאנען מען האט זיי געגעבן סמיכה פארוואס? זיי זאלן קענען פסק'נען דיני קנסות ס'זאל קענען ווייטער אנגיין. נאר רבי יצחק בר אבדימי האט געזאגט אז דיני קנסות האבן זיך געענדיגט ווען מען האט גע stop ט די לשכת הגזית 40 יאר פאר די חורבן, דאס was way past די חורבן. אמר רב נחמן בר יצחק יא, דיני קנסות איז טאקע אנגעגאנגען אפילו נאכדעם וואס סנהדרין וואס געווארן פארטריבן פון די הר הבית. לא תימא דיני קנסות, אלא שלא דנו דיני נפשות. די דיני נפשות הרג'נען מענטשן וואס האבן געהארגעט א צווייטע, דאס איז נישט אנגעגאנגען נאך די חורבן. מאי טעמא פארוואס טאקע נישט? כיוון דחזו דנפישי להו רוצחין, היות זיי האבן געזען אז נעבעך ס'דא אזויפיל רוצחים, ולא יכלו למידן, מ'קען נישט פסק'ן אזויפיל criminal capital punishment cases, אמרו האבן זיי געזאגט, מוטב ניגלה מן המקום ממקום למקום, בעסער זאל די גרויסע סנהדרין אוועקגיין פון איין פלאץ צום צווייטן, כי היכי דלא ליחייבו כדי מ'זאל נישט מחייב זיין די רוצחים מיתה, ווייל מ'דארף עס טון מיט ישוב הדעת, טאמער מ'איז טאקע חייב אזוי ווי ס'דארף צו זיין, ס'דא אזויפיל, we're not gonna be able to give it enough time. דכתיב וואס שטייט אין פסוק ביי די זקן ממרא, ועשית על פי הדבר אשר יגידו לך די גביר, די גרויסע סנהדרין, מן המקום ההוא, פון יענע פלאץ, דווקא אין די הר הבית, אשר יבחר השם, דאס הייסט אין די בית המקדש אין ירושלים, און דער פסוק רעדט וועגן דיני נפשות, לערנט מען ארויס, מלמד שהמקום גורם, די פלאץ ווי די סנהדרין זיצט, דאס איז גורם מ'זאל קענען פסק'ן דיני נפשות, די תורה לערנט אונז, סנהדרין קען נישט פסק'נען די דינים נאר טאמער ס'איז במקום קביעה אליינס. Now גראדע, נישט נאר די גרויסע סנהדרין קען פסק'נען דיני נפשות, אפילו א 23 סנהדרין קען אויך פסק'נען דיני נפשות as long that די real גרויסע court, די סנהדרין פון עין בית איז active, פון עין א', right, איז active, ווייל טאמער די גרויסע סנהדרין איז נישט active איז אפילו די קליינע קען אויך נישט פסק'נען. ממילא וואס האט מען גע stop ט ווען די סנהדרין האט זיך אוועקגערוקט פון די לשכת הגזית האט זיך געענדיגט די דיני נפשות. נאר רבי ישמעאל האט געזאגט בשם זיין טאטע רבי יוסי פארשידענע הלכות. יעצט וויאזוי זעהן מיר אז די רוימים האבן agreed פאר 26 years געארבעט joint forces צוזאמען מיט די אידן? זאגט די גמרא, די רוימים זענען געווען אין קאנטראל פון ארץ ישראל מאה ושמונים א total of 180 years. פרעגט די גמרא, really? 180? אזוי האט ער געזאגט, ותו לא, נישט מער פון דעם, והתני רבי יוסי בריבי, דער גרויסער רבי יוסי האט געזאגט אין א ברייתא, ט' עמוד א', אז נאכדעם וואס די בית, מען האט געבויט די צווייטע בית המקדש, ווער האט עס געבויט? כורש דער קעניג פון פרס האט עס געבויט, איז מלכות פרס בפני הבית 34 שנה, האט דער קעניגרייך פון פרס געפירט, געווען אין קאנטראל 34 years, ביז די יוונים האבן עס אוועקגענומען פון זיי. So די first 34, לאמיר האלטן דא א חשבון, לאמיר האלטן צוזאמען, פרס was in control 34. מלכות יוון בפני הבית, ווי לאנג איז מלכות יוון געווען? מאה ושמונים שנה, 180 יאר. So 34 מיט 180? 214. געוואלדיג. מלכות חשמונאי בפני הבית איז געווען מאה ושלש, 103, 214 און 103, 370. מלכות בית הורדוס, אויך מאה ושלש, so 317 און 103 איז 420. קומט דאס אלעס צוזאמען איז 420 יאר. מכאן ואילך פון דא און ווייטער, צא וחשוב כמה שנים אחר חורבן הבית, קענסטו ציילן, עסט וויסן יעדע זאך, any date, עסטו גיין according צו די numbers, עסטו וויסן וויפיל יאר נאכדעם פון די חורבן הבית. אבער וואס זעה איך פון דעם? אלמא, מאתין ושית הוו, זעה איך די מלכות רומי געווען אויף ארץ ישראל 206 יאר, ווייל רב דימא האט געזאגט, די יוונים האט זיך געענדיגט דורך די רוימיים מיט די אידן צוזאמען. אין די ברייתא איז געשטאנען, רבי יוסי האט געזאגט ביידע קעניגרייכן פון די אידן, זיי האבן געקעניגט אונטער די רוימיים נאך יוון, געווען 206 years, right? 103 פון חשמונאי, 103 פון בית הורדוס. So total of 206. ואת אמרת מאה ושמונים הוו, דו זאגסט נאר געווען 180, און שמועסן נאך ס'איז געווען 206, נישט 180. לכאורה רבי יוסי אליינס איז זיך סותר פון איין פלאץ צום צווייטן. פריער האט ער געזאגט 180, דא זעהן מיר 206. אלא דו וואס דען גייסטו מוזן זאגן, עשרים ושית שנין, 26 פון די on top פון 180, קומען ביים נשאי בעד ישראל. דאס איז געווען א special designated. extra class פון יארן, ווייל דעמאלטס האבן זיי געארבעט jointly צוזאמען מיט די אידן, ולא אשתעבדו בהו, זיי האבן נישט משעבד געווען די אידן זאלן זיין אונטערטעניג פון זיי, ואמטי להכי לא קא חשיב להו, ממילא האט מען עס נישט גערעכנט אלס זייערע controlled יארן, די קאנטראל פון די רוימיים. די 180 איז כשפשטו מלכות רשעה על ישראל, ווען זיי זענען געווען אין full control, זיי האבן נישט געארבעט מיט די אידן, זיי didn't give any benefits פאר די אידן, דאמאלס איז געווען 180 יאר, so האבן מיר מקור צו רב דימי'ס הלכה אז די רוימיים האבן זיך מייחס געווען צו די אידן אזוי ווי א שותף פאר 26 years, די מילא שטימט די חשבון, 180 plus 26 איז א total of 206. האבן זיך דא אפשטעלן די ערשטע חלק, איך וויל נאר זאגן א קורצע זאך, רב ווינצל איז נישטא היינט, און מיר דאנקען רב סוחר וואס איז דא, he graced us with his presence, די אייבערשטער זאל העלפן א גאנצע רפואה. Now, די תפארת שלמה, תפארת שלמה אויפן, אין די פרשה אויפן פסוק, כל הקרוב הקרוב אל המשכן השם יומת. אזוי אויף די פסוק זאגט די תפארת שלמה א געוואלדיגע זאך, יא די אידן האבן געפרעגט anybody וואס נאנט צום אייבערשטן גייט שטארבן, זאגט ער, די גאנצע זכות פון א איד בעולם הזה איז ווייל ער האט נסיונות און תאוות. אויך די hard time, א מענטש וואס איז שוין אנגעקומען צו די תכלית השלימות, האט נישט קיין תאוות, האט נישט קיין יצר הרע, there is no reason פאר אים דא צו בלייבן, די אייבערשטער נארט נישט קיין מלאכים אויף דער וועלט, דער אייבערשטער זוכט מענטשן וואס האבן א נסיון, מען try ט, מען שלאגט זיך, מען פאלט דורך און מען גייט ווייטער. האט ער נאכגעזאגט פון זיין רבי ר' ישעי' פון שפעטבורש, איך האב עס גע try ט צו זאגן practice ן אפאר מאל, אז פאר ער איז נפטר געווארן האט ער געזאגט אויפן פסוק האם תמנו לגבוה, לגבוה מיינט צו שטארבן, ארויפצוגיין אויף יענע וועלט, נישט גבוה מיט א הייסע גבוה מיט א עין, צו ווערן evaporate ן, צו שטארבן. תמנו איז א לשון פון תם, תמימות, גאנצקייט, יעקב איש תם, so האט ער געזאגט, האם תמנו לגבוה, זעמיר דען אונז אינגאנצן תם, אינגאנצן בשלימות, אז אונז זעמיר שוין אנגעקומען צו די מדריגה that we're ready to go up, אונז זעמיר נאכנישט גרייט, ער איז נאכנישט גרייט צו שטארבן, ס'איז דאך דא אזויפיל וואס אויפצוטון אויף דער וועלט. האט ער געטייטשט כל הקרוב הקרוב אל משכן ה' יומת, זעמיר דען אזוי נאנט צום אייבערשטן, איך האב שוין מער נישט וואס צו זוכן דא אין עולם התחתון, אונז זעמיר נאכנישט גרייט, אזוי האבן די אידן געפרעגט we're not ready. האט די תפארת שלמה אויסגעפירט, מען קען דאס טייטשן, חסדי ה' כי לא תמנו, זאגט ער, דער חסד פון אייבערשטן איז, כי לא תמנו, אונז זעמיר נישט בשלימות, אונז זעמיר נאכנישט perfect, דאס איז דער גרעסטער חסד פון אייבערשטן, אונז האבן נאך וואס מתקן צו זיין אויף דער וועלט, אונז האבן נאך תאוות און נסיונות, ממילא האט מען נאך וואס צו זוכן אויף דער וועלט. ס'איז א געוואלדיגע חיזוק און א מענטש קומט שוין אן צו א מדריגה, ער פרייט זיך ער איז שוין אנגעקומען, און א טאג שפעטער פאלט ער דורך מיט די זעלבע זאך צו מיט א צווייטע נסיון, בין איך יא חשוב צו בין איך נישט חשוב, ניין, די אייב ביסט חשוב ביסט טייער, די אייבערשטער וויל דו זאלסט דורכפאלן ווייטער, דו האסט נאך וואס אויפצוטון, once you're perfect האסט נישט וואס צו זוכן, חסדי השם כי לא תמנו, כי לא כלו רחמיו, on that note לאמיר אפשטעלן די שיעור.